Jesus laing ti mangted ti ransak, ken mangted bang arti kararwa. Uray adu ti problema ti panagbiang, iti apo mang patiker ti panagbiang. Nagransak ti agser iti apo, manamnama ti biyag mo. Nagransak ti agser iti apo, magunggunaan kanto. Uray man no awan iti maparwarta, naragsaklata ni asawa. Uray adumet iti makwarkwarta, no naringgor agaapa ti familia. Nagragsak ti agser iti apo, manamnama ti biyag mo. Nagragsak ti agser iti apo, magunggunaan kanto. No maminsan ado ti pagastiya, iti apo pinatibkernak, kaputa nakainimbag. Yes, di Jesus laing ti mangted ti rasak, ken mangted bang arti kararwa. Uray adu ti problema ti panagbiag, iti apo mang patiker ti panagbiag. Nagragsak ti agser iti apo, manamnama ti biyag mo. Nagragsak ti agser iti apo, magunggunaan kanto. Kabuti kinaimbag mo, agser di kanto o apo. Praise. Ibiyag ko'y lubong agpatingga, madamdama mapukaw da. Igay gloria biyag agnanayon, madamdama isuntom ti pagkaingan. Di ka maupay, di ka agsanod, amok naragsa ti pagtupalam. Agtuloy ka ti dalan mo, tati balangat mo aguturay ken ka. Ti biyag to'y lubong napngan rilibo, uyaw ti biyag kasta unay. Aganos ka, agtuloy ka, tati balangat mo aguturay ken ka. Di ka maupay, di ka agsanod, amok naragsa ti pagtupalam. Agtuloy ka ti dalan mo, tati balangat mo aguturay ken ka. Ika maupay, lugagayim mo, upayin ken bay anda ka. Di Diyos ang muna, di na kan abay-bayan, aywanan na aging ganat panumparan. Di ka maupay, di ka agsanod, amok naragsa ti pagtupalam. Agtuloy ka ti dalan mo, tati balangat mo aguturay ken
Tati balangat mo aguray kenta. Tati balangat mo aguray kenka. Idaydayaw ko ni Jesus, di agnanayon. Tinagan na mapakawan bas-bas ko. Patsek kay di agnanayon, lumawag ka kenkwana. Ikay krus, may tet para burna. Maipaay iti aming nga parswa. Tinagan ni Jesus nasang tinagan ni Jesus. Tinagan ni Jesus ada biagu ikan aglukat tunti ruangan jay gloria makita tun naliblos nga rupana pacek ngay tiag nanayon lumawag ka kenkwana ijay krus may tet para guna. Maipaay iti aming nga parswa. Tinagan ni Jesus nasang tinagan ni Jesus. Tinagan ni Jesus ada biagu ikan. Tinagan ni Jesus nasang tinagan ni Jesus. Tinagan ni Jesus ada biagu ikan. Itanti algaw tapno agserbika ti Diyos na Ama anaman suwaken ka ika agwadwa mapangkaken kuana tulungan na ka ket agbaligi ka agyamantay unay ti Diyos Ama silulukat lata ruangan ti puso na ti umay ken kuana ket ururayen na ket agbabawi ka basul mapakawan na dinggenyo kuma awis ti Diyos Ama mapantay ita ket maliliwa ka agyamantay unay ti Diyos Ama tanaanos lata kadagiti anak na ti umay ken kuana ket agbabawi
ited nan tuken ka tibiyag awaning gana agyamantay unay ti Diyos Ama tanaanus latta karagitian na una ti umay ken kuana ket agbabawi ka ited nan tuken ka tibiyag awaning gana agyamantay unay ti Diyos Ama silulukat lata tuangan ti puso na ti umay ken kuana ket urturayen na ket no ang babawi ka basol pakawanen na agyamantay unay ti Diyos Ama tanaan uslata kalagitian na una nuday to'y lubong na dawel ket awan ti gagayem di Jesus diin ka pagkakina nuagarubos day talwam ket pusong mapupukan ni Jesus di mangipagpatigken ka adda mangipagpatig when adda pagkamangam nuadu di problema nga umay imay dito'y dagat tapnulwam punasen na ni Jesus di mangipagpatigken ka umay ti problema ket maliglidayan ka ni Jesus di mangliwliwaken ka nukasapulang ti gayem nga agnanayon ni Jesus di ka pagtaklinan adda mangipagpatig when adda pagkamangam nuadu di problema nga umay imay dito'y dagat tapnulwam punasen na ni Jesus di mangipagpatigken ka umay ti problema ket maliglidayan ka ni Jesus di mangliwliwaken ka nukasapulang ti gayem nga agnanayon ni Jesus diin ka pagtaklinan adda mangipagpatig when adda pagkamangam duadu di problema nga umay imay dito'y dagat tapnulwam punasen na ni Jesus di mangipagpatigken ka ni Jesus di mangipagpatigken ka ni Jesus di mangipagpatigken ka ni Jesus agsuglin po kasting karina alaen na amin pinili na apagdarik mat maipangatutay to amapan makibuda idyay nga to tumayab kay agpangato asumabit iti apo anyan ngayet ibuyan na ti gloria awan ingganan na pilia
nobya mapan, ijay balay anay sagana. Anyan pintas, anyan ragsak, ti aldaw pa nagkalesa. Ti bibya impadtuna pa nagsuglina, kimat nga agapo idyay langit. Pornungen na amin dagiti nalintig, ikuyog na kadagiti nairidek. Umayab tay kapangato, asumabit iti apo. Anyan nga yed ibuya na, ti gloria awan ingana napilia. Nobya mapan, ijay balay anay langitan. Anyan pintas, anyan ragsak, ti aldaw pa nagkalesa. Kas man nanakaw iti tingat rabii, umay tinobyo kadatay at sugli. Itay nga rod mabanugan nga agserbi, kani Jesus ket umay umadani. Umayab tay nagpangato, asumabit iti apo. Anyan nga yet ibuya na, ti gloria awan ingana napilia. Nobya mapan, idyay balay anay sagana. Anyan pintas, anyan ragsak, ti aldaw pa nagkalesa. Anyan ragsak, anyan pintas, ti aldaw pa nagkalesa. Tuyen iti tiyempo, panagserbi tayo ti apo. Ti panawen ket siputan yo, mangrugrugin iti pato. Dumakdakes iti tiyempo, baka biglang nga umay ti apo. Isu nga agsalukag tayo, nga agserbi iti apo. Ijay libro ti Mateo, Kapitulo 24, versikulo 1 aging gana ti 8. Ijay nga maamwanyo dagiti sasao iti apo, itan agdamang iti padto. Gayem ko ipangag mo, ebanghelyo iti apo. Awatem kas manudot ti biag mo, tapno gloria maguntun mo. Ijay Apokalipsis 13 verse 17, dito'y nga mabasa yo dagiti sasao ti apo. Ijay nga maamuan nyo panagmakani Antikristo, kadagi jay nasukir nga tao. Ijay Apokalipsis 13 verse 17, dito'y nga mabasa yo dagiti
isa sa oti apo. Igay nga maamuan nyo panagmarkani Antikristo, kadagi jay nasukir nga tao. Kadagi jay nasukir nga tao. Kadagi jay naalilaw nga tao. Tuy biyang ko kanyan anagimba tanaasi unay di Diyos kanya itan inaw di Diyos anaimba nam namae nga adalat tatuy denak luag serbi kanto di ako marit nam to tibang arti panagbiag mo naraksak to akanayon di panunot mo tay problema pukawin tuti ako. O Jesus ko sikati kamang ko para bumo ket na palalo aglalo no dagiti anak mo para bumo ited mo to aming apo luag serbi anto ti apo marik nam to tibang arti panagbiag mo naraksak to akanayon ti panunot mo tay problema pukawin tuti apo tay problema pukawin tuti apo tay problema pukawin tuti apo. Idya iti Diyos Ama nagragsak ti abi aman karkararan din tutulos amang lipat niya po Diyos ana imbag ay ayaten mi nga kakabsat intay nga agkarkararag tapubiyag tay tinaimbag agnanayon to na naragsak kadagi to'y ti tiyempo al daw iti apo intay nga rud ag sakripisyo amay pa ay iti apo gagayem kakabsat ko intay nga rud ipakaammo ti sasao iti apo amay pa ay ti tatao ay ayaten mi nga kakabsat titay umaliplipatan panagserbi ti apo isu ti kang
tayo kumati pamati tunggal may san tapno di tay tu amalibasan tun umay tinamarswan parang ayen ti pamati kitin tayo ni papati panagserbitay ti ari awatin tay tun baligi ay ayaten ni nga kakapsat di tay kumaliplipatan panagserbiti apu isu ti kang runaan iingin tayo kumati pamati tunggal may san tapno di tay tuwa malibasan tun umay tinamarswan parang ayen ti pamati kitin tayo ni papati panagserbitay ti ari awatin tay tun balegi ay ayaten ni nga kakapsat di tay kumaliplipatan panagserbiti apu isu ti kang runaan iingin tayo kumati pamati tunggal may san tapno di tay tuwa malibasan tun umay tinamarswan tapno di tay tuwa malibasan tun umay tinamarswan tapno di tay tuwa malibasan tun umay tinamarswan